Zordi, pena enn lalians lepli natirel ki sa. Pena enn lalians lepli istorik ki sa. Se Parti Travayis, MMM, Rezistans ek nou bann kamarad MT. Mo donn ou enn sel. Ki nou pe rod fer? Nou pe rod seki Parti Travayis inn donn nou 48, se drwa de vot. Seki MMM inn donn nou 1982, se drwa pou zame ranvway enn eleksion zeneral, ranvway enn eleksion parsiel. La, si nou sign lakor dan bann zour ki pe vini, e nou konvinki nou pou kapav sign lakor, nou pou met dan nou pei pou premie fwa dan listwar, kan enn depite fane, kan enn depite pa respekte so program, nou fout li deor. Sa ki nou mete. Mersi bann kamarad.